Djasabra dia 16 di december, directiva di Centro di Bario Playa Pabou tin su tradicional fiesta di Pasco. Aki tin un cambio chikito na unda nos ta haci un mercado. Un mercado na unda lo tin mas o menos un tiki mas cu 15 vendor, na unda tur hende por bin haci nan compranan, pasobra e prijsnan lo ta hopi abou y esaki tambe ta na bienestar tambe di nos centro. Ta asina cu tambe nos ta bay tin un mercado na unda tin especialmente pa nos muchanan, na unda nos muchanan a traha obra di man y nan lo bende tambe durante e actividad aki. E anochi aki tambe lo tin su toke musical na unda nos tin dos grupo cu lo bay duna nan presentacion. Un ta Aguinaldo Flor di Pasco, anto tambe nos tin Grupo Folklor Nos Herencia. E gruponan aki lo duna presentacion, uno pa 6 pa 7 y otro di 9 pa 10 or. E actividad aki ta cuminsa 6 or y ta termina pa 10 or. Tambe nos tin un grupo di baile, un grupo di baile cu weekend pasa a haci un tremendo presentacion na Paseo Herencia y nan lo bay duna actuacion aki na Centro di Bario Playa Pabou. E grupo di baile ta grupo cu ta train aki na Centro di Bario Playa Pabou y uno tambe nos ta yama Grupo di Baile Juvenil di Centro di Bario Playa Pabou. Tambe ambiente lo bay tin djasabra dia 16 di october, 16 di december na Centro di Bario Playa Pabou. Ok, tambe nos bay tin den cushina nos tradicional Christmas platter y tambe sangria, tambe tin ham di Pasco tambe y hopi cos mas cu nos tin aki na Centro di Bario Playa Pabou cu nos lo bay bende na playa mas mas familiar. Tambe un invitacion pa henter pueblo di Playa Pabou y di Aruba en general pa bin asisti na nos actividad djasabra dia 16 di december aki na Centro di Bario Playa Pabou.